Kä gat ɛmɛ wëë gatdu yar ti kä ŋäc ŋi̱i̱c gan. Ŋut ɛ gatdu yar kɛ jɛ mäni. Diɛ jiö dhɔran gua yɛn i̱ diaal tekä kɛm ni kä cär ko̱lɛ. Tin tekä Panyindok, tin tekä Thar Paam, tin tekä Juwe, ciɛ ma lɛn gaatkun lɛ tit. Dee lat yɛn Nueeri kɔ diaal ɛn gɔw tin tekä Jubɛ lɛn gaatkɔn lɛ tit. Tin tekä kɛm ni kä Kenya kä Uganda lɛn gaatkɔn lɛ tit. Ŋuɛ̈t ro̱l te nɛy thi̱n ni kɛ ro̱l ɛmɛ gaat cakɛ duec. Ɛ cäŋ cikɛ ba lɔ̱ŋ da̱a̱k ɣöö cakɛ duec ɛ ro̱l ɛmɛ ku ro̱l an thɔ̱ŋ mi dua̱c kɛ kɛ. Kä dee ilɛ nyuur ɛ biɛ la̱t riɛk ɛnan ɛ nyuur kɛ ji̱ ɛ biɛ jiö nyaatdä kiɛ gatdä mɛ cop kuan ro̱l ɛmɛ jɛ riɛk. Mɛ ca dhɔran juc ɛ kɔn ben ɛ gua̱a̱mɛ tin mɛ bɛ ji̱ rɛy duaar ɛ gua̱a̱mɛnɛ. Muk te bun rɛy duëëlun yɛn kärɔɔdun. Ɛ jɛn go̱o̱r rɔ dee kɔn ben com ɛ com ɛ cär kɛn mɛ ci gatdɛ ku lar ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi tekɛ gaan muɔɔr, gaan muɔɔr tit kɛ ni kä nyup muɔɔr. Gat riet ci la ci lɔ jakä tɛth lɔ̱ŋ ɛ Kuoth cuŋni puɔth ji̱. Cua li̱t ɔ buɔ̱ɔ̱l. Kuoth Nhial tëë ji̱ dɔ buɔ̱ɔ̱l ji̱n wut. Ŋa̱c i̱ yɛn gaat Nueeri mi cia nɛn mi daan ni ɛ puɔ̱ny man nyam mi daan. Kɛnɛ gua̱n diɛw jɛ bi puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy Nueeri. Puɔ̱ny nyam mi daan kɛnɛ gua̱n. Puɔ̱ny ma rɛy Nueeri bɛ puɔ̱c. Cäŋ i̱ wëë wä liŋ i̱ ci nyaatdɛ ci mi cärä kɛnɛ ma la̱t. Kä däman bä bɛ puɔ̱c bä rɛy wuni. Dee jiök gaat kä luɔ̱cnɛ kä culture anɛ wal. Ni ɛ culture anɛ wal cieŋ mi duaŋ la wa mi dhɛ ca gatdɛ ca ga̱r bi kulɔ math ɛ kɔaŋ bo̱r. Bɛ kɔaŋ ca lɔ math bä cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Ɛ la culture an kɔn i̱ cual Nueeri go̱r ɣöö päl kɔn ruëëc ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kä culture jɛn di̱t ni jɛn kä culture jɛn luɔth ɛ naak kä jɛ. Luɔ̱cnɛ kä culture anɛ wal. Ɛn tëë nɛy lɔcdä tɛth ɛ kɛ lɔ̱ŋ di te kä Gambɛlɛ kuäran ɛ käp kɔn kä Gambɛlɛ kä bä ruac bä kɛ min tuɔɔk kä Gambɛlɛ irun. Kɔ ŋäc kɔn irun ɛ jɛn cäŋ ɛ ba kuany kua̱r kɔn kä Gambɛlɛ. Ji̱n mi ji̱ Nuäär mi lɔcdu guic ɛ lɔc Nuäärä. Lɔcdu mi ni ɛ guic kɛ kui̱ do̱ru. Cu gui̱ni ɣöö ba ji̱ wä moc kɛ yio̱w gui̱ni do̱r Nuäärä gɔaa ni jɛn lɔ̱ŋ. Ɛ la duɔ̱ɔ̱r dee yɛn la lɔ ɣöö ji̱n di wä yuɔr kɛ yuɔr mi lɔcdi guic ɔ bi wä yuɔr kɛ jɛ duni ɣöö kuoth do̱r Nuäärä guic ji̱ lɛɛr i̱ yɔr an kuɔth. Kuoth do̱r Nuäärä guic ji̱ lɛɛr. Ɛn gua̱a̱th ca nhɔk ɣöö bɛ raan wun support kɛ jɛ. Copɛ jɛ ni kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ca lar ɣöö mi thil mi la̱t kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ci jɔ̱ɔ̱ny nhiam Kuɔth. Dee ben com ni yɛ mi Kuoth kɔn jakä bak run ɛ bia cäŋ ma tuɔɔk. Cuɔ̱ŋ ɛ la gaat duur. Ɛ ba yɛl ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ti mɛ guɛc yɛ tɛk kä Ethiopia cä riɛn kɛ kuany. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci ran cua luŋ ni jɔk ran. Kä ŋäc jiɛ ŋuan ni jɛn. Ci ran luŋ ni jɔk ran, ram mi dhuk jɔk ran ciɛ ram mi gɔaa. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi duŋdu biɛl a la ji̱n. Kɛn dee jiök yɛ dhar Nuäärä mɛn gɔaa ni ɣöö kɔn nhɔaknɛ rɔɔdan. Ni kä Bentiu, ni kä Pangak, ni kä Lɔw Nuäär, ni kä dhɔr Jikäny, ka̱mɛ rɔɔdan kɛ lɔc kɛl. Ɛn tiɛ kɛl mi cä ŋa̱c jɛn ɣöö ci kɔn mat kɛ jɛ kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäärä i̱ ko̱o̱t i̱ tini. Mi tëë rɛkdan mi kɔn tuɔɔk ram tini jɛn kɛ jueer ram tini jɛn kuŋu. Kä ci kɔn ɛn kä media kɔn a ko̱ŋ kä kɛ lɔcdan kɛɛliw. Kɛl ma la dhɔn wä tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kɛ cäŋ nyamɛ tɔɔdɛ ca̱ŋ ŋɛ̈tdan ɛ bɛ ciöötdɛ. Cɛ nɛn kä Elizabeth ca naŋ duel wal. Tɛ̈th luaac mi dee luɔc Kuoth Nhial ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ gatdä mi tɔɔt mi ci Mandɔɔŋ jiäk pur. Mɛ cɛ jiäk pur ɛ Mandɔɔŋ, jɛn i̱ cɛ lo̱k ɣöö nyuth rɔ Mandɔɔŋ. Mɛ cɛ jiɛn ɛ cɛ wä cieŋ yɛ yio̱w ti ki̱n dhieec cɛ kɛ jiäk. Cɛ kɛ kulɛ kuɛn ɛn thokdiɛn i̱ yio̱w ti ki̱n 15. Kɛ thokdiɛn kɛn ji̱ wec ɛmɛni. Cɛ kɛ ben ka̱m Mandɔɔŋ, cɛ wä mi dan mama cɛ puc cikɛ cieŋ mi duaŋ ɛlɔ̱ŋ. Ca nɛn ɛn kä media kɔn diaal. Jɛ lat ɛ go̱o̱r Kuoth ɛ gaatkä. Ci Kuoth ɛ lar ɛ rieni kɛ jɛn ɛ puɔth kɛ tet mi thop duɔ̱ɔ̱r. Kä puɔth kɛ tet ɛ ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ thop ni kɛ lɔcdu kɛɛliw. Bi Kuoth cuŋni kɛnɛ kuoth do̱ran bɛ cuɔli gɔaa kä mi käraathin. Bɛ cuɔli bɛ lɛy ni dɔr. Ci Mandɔɔŋ ɛ cu lan ɛn kɛn ji̱ wä ti köö cäkɛ jäk. Ba kak ba cuɔ pur kɛ jɛ köö jɛn tëë ciɛ gatdɛ mi jɛn i̱ wëë guili jɛ. Ci cuɔ dueerɛ ciɛ gatdɛ. Ci kak cu lɔ wä juɔl. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ kä diaal ɛ guicä ti̱ni. Ɛ Kuoth cuŋ na te kɛl kɛ yɛ. Tɛth lɔcdä gaat kä kɛ yɛ. Ta̱nɛ kɛn Sunday mi gua̱a̱ tämɛ Sunday kɛnɛ kɛ wäär mi di̱i̱t. Ɛ Sunday kɛ run waŋ kä America kɛn Canada kɛ ciaŋ. Cɛ bak ala run waŋ kä Australia kɛn Asia ca jiɛc la̱t. Ɛn ni Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ la ni ɣöö dhɔn Nuäär rɔɔdɛ kɛ bɛ kɛɛl. Tɔ nyuɔ̱n nyuɔ̱n tuɔɔk rɛy dhɔaaran tɔ ɣöö bi kɔn nyieny kärɔɔdan. Thil mi bä bi kɔn luäk thi̱n ɛ cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö ja̱ŋ jɛn ɛ te ni kä Burbiey la ga̱a̱c ɛ ja̱ŋ mi te ni kä Burbiey. Kä ba̱ny jɛ jɛn piny kun wee lɔ go̱o̱r rɔɔdiɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ɛ jiök yɛn ɛ pan kä jɛn mama mual diaal ɛn ŋa̱c gua̱n tɛ̈rɛ ɛlɔ̱ŋ. Gua̱n tɛ̈rɛ a dee la̱t ni jɛ ŋä. Gua̱n tɛ̈rɛ mi cɛ do̱r thuk ca dee wä la̱t ni jɛ ŋä. Jɛ ram mi ro̱ŋ ko̱dɛ nɛ kä col kɛ jɛ kɛ päŋ mi bäär. Kä dee jiö yɛn ji̱ pal ɛ gɔw ŋuɔ̱t ɛmɛ pal ni kui̱ gan kɔn. Tin tekɛ cɛ jɛn. Pal ni kɛ kui̱ ruëëni a lar ni ɣöö ruëë cakɛ puɔth. Ɛ Kuoth cuŋ ti gäi na kɛ lɛ dee kä South Sudan. Ɛ bɛ lia̱a̱ gan South Sudan kɛɛliw. Ɛ bɛ lɛ ŋok kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic ɛn ciek kɔn. Kɛ ɣöö tëk ɛ duŋ Kuɔth tɛ ram tëk kɛ raan. Tëk raan ni kɛ jɛn Kuɔth ɛmɛ te nhial ɛmɛ gaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Mɛ gaŋ kɛ ciaŋ kɛnɛ run waŋ. Jɛ ram mi tëk kɛ raan. Ci raan tëk kɛ rɔadɛ. Ɛ cäŋ liɛk kɛ rɔɔdiɛn bä kɛn ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö tekɛ kɛ yio̱w. Kiɛ tekɛ kɛ kuak ti ŋuan. Ŋuɔ̱t te ni Kuäär Yecu Kritho te ni jɛn nhiam kä kɛ. Ala ma̱th tëëdi ni mëë dee la̱r pathɔrä ni pathɔr Puɔl. Kä Ethiopia, kuäär Ethiopia kä Ethiopia. Mi gɔaa mi ci ka̱n lat walɛ ciɛ ma̱ri jɛn pɛkä mi gɔaa mi dee lɔcdan tɛth kɔn ŋuɛri. Kɛnɛ pathɔran kä ma ka̱n Yecu. Kɛ di kɛn kɔn diaal. Kɛ ɣöö ci kɛ lar walɛ kɛ ɣöö pal kɔn kɛ mat. Banɛ gaat kɔn tëë ca nööŋ kä Lɔw Nuäär banɛ kɛ wä guil duel wal. Kuanɛ gɔɔydɛ nɛn. Jɛn iŋän ɛ kɛn dan ɣöö yieen dee den gua̱a̱ mëë jiɛc a rɔ rɛy pa̱a̱ny. Cɛ wä cäŋ nhial yɛ wä gaatkɛ cɛ ben kɛ yɛ. Yɛn wiaarɛ i̱ ɣɔaa kä da̱a̱k ɛ thok ruacni kä nɛy diaal. Cäŋ luɔk wëë ben bi nɛy diaal kän kɛ jɛ rɛy ɣɔaa. Kuäär bɛ kä ɣöö bä na ben kän lɛpɛ Baibol. Bia jɛ ŋa̱c rɛy ɣɔaa kä bia tiek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Aleluya, malɛ Kuäärä. Aleluya, pua̱nyni Yecu Kritho Kuäärä yop kɔn. Thilɛ ram ŋäc tha̱a̱dɛ kiɛ gua̱a̱dɛ cäŋ ben kädɛ cäŋ ɛ ja̱ŋ nhial. Thilɛ ram ŋäc thaak cäŋ ben ɛ Kuäärä liɛpɛ jɛnɛ lɛpɛ Baibol Mathiu. Cäkɛ 25 niɛ wi̱i̱ cio̱kä. Ba ciaŋ Kuäärä nhial pa̱a̱r kɛ Juu da̱ŋ wäl. Ɛ la pathɔr ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. Yɛn ɛ ba̱a̱y ni Simon Luny Yiec. Jɛn la go̱o̱r kɛn ɔmɔ rɛy döör ɣöö mi ci do̱r tekɛ riɛk bi nɛɛkɛ diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Pathɔr Puɔl lɔcda tɛth kɛ ji̱ kɔn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn man Nyabo̱r jiök la Kuoth Nhial la tɛth luaac ni ɣöö mi ci raan mi gua̱a̱ mi cɛ la̱t. Lät ni jɛ thuk duëël Nuäärä kä ŋuan nɛ Kuɔth Nhial a tɛth kä lɔc ran. Cu jɛ a guic ji̱n ɛmɔ mɛ ci ŋak la̱t dɔ̱ cäŋ leny cuŋu. Dee pathɔr Puɔl dee la tɛth luaac kä Ethiopia kɛ ɣöö ci lät ɛ bum. Kɛ kui̱ dɛɛt ku te duel wal. Yɛn ɛ Simon Luny Yiec. Dee jiɔni yɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Kɛ pathɔr diaal kä ma kan Yecu. Dee jiɔni yɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Duŋni ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Mi la dee ɣöö kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ nɛɛkun kɛ dup diaal kä cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ nɛɛkun kɛ pal. Kä gat mi cɛ wee ciɛ jɛ luäŋnɛ jɛ cärkɛ wut dee ci na luäk kä South Sudan. A ro̱ŋ run ɛ bɛ wä puɔt ɛ bä bal ɛ bä bal ɛ bä bal ɛ bä bal ɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth Nhial. Ji̱ ram mi kuäär ciën ɛ ci Kuäär Yecu yi̱i̱r ɔ mëë niɛn ɛ pal ɛn ɛ wäri. Ɛ Kuoth cuŋ ram mëë liakɛ. Ɛ run bi cup raw ni kɔn kɛ ma dee kɔn guic ɔ dee raw kɛ ji̱ kɛ tɛth luaacdu ma dee tɛth kɛ lɔcdu manɛ. Cäŋ raan ɛ plan in ɣöödun ɛmɛ bä yuɔr gua̱a̱mɛ dɔ̱diɛn bi Kuoth ɣä moc kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ciɛ bä yuɔr gua̱a̱rdiɛn jɛ bi gui̱ni ɛ raandun ɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛmɔ jɛn ɛ Kuoth mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ mɔ cɛ wä liak rɔɔdɛ mɔ kɛ rɛy raan ɛ la rɔɔdɛ a liak ɛ ni ɛ gɔaa. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial pan kɛ duŋ gatdä Macar ɛ pan nɛ Thany Mal. Wun mi cɔal Riɛk Macar ɛ Kuoth Nhial ɛ puɔth. Ɛ ɣöö ciɛ lar ɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ ci kɔn dee tɛɛr i̱ jɛ kɛ ko̱r ban lat ni jɛ kɛ ruac. Kä ciɛ ŋa̱c in ɣöö nɛy la li̱w kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr kɛ gaat Nuääri. Ni kä Nyanya wanɛ mɛn ni Nyanya tuudi. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kä lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn Nuäär ba in gɔaa. Köni bidio ni mi cä la nɛ Kuɔth Nhial. Ɛ yɛn ɛ wa̱a̱ ciɛɛr ba jek ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ ma̱a̱r ɛ ku gɔɔy Kuɔth Nhial ɛ pɛk kɛ ŋu. La Nyabo̱r jiök da̱ la tɛ̈th luaac ɛ rɛp rɔɔd ni kä dhɔl kä mäni nyiäkä. La dhɔl Nuäärä mi da̱ la ja̱ la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ni kä dhɔl kä mäni nyiäkä. La jɛrɔl kä diaal la tɛ̈th luaac ɛ wä ni politician kɔ diaal, gua̱a̱rä kɔ diaal, ma̱a̱rä kɔ diaal. La ya̱ la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp rɔɔd. Nhök mi di̱i̱t. Nhök mi ci raan dee mi luäŋ cɛ nɔn mama bual mual diaal cieŋ na luäŋ kɛ lat. Ɛ nhök in da̱a̱n tekɛ Nuääri cieŋ na luäŋ kɛ ɣöö dee luäŋ ni jɛ kɛ lat kɛ tɛ̈th luaac dee kɛ kam dee kɛ Kuoth Nhial. Kä dee lar ɣöö thilɛ mi ci thuk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Riɛk diaal thilɛ mi ci thuk thi̱n. Kä thilɛ mi ka̱n mi nɛn. Jɛn i̱ kula ni nan ɣöö nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth ɛ cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thuk. I̱ ciëëc ni Kuoth kɛ nyier ɣöö nhial i̱ ɣa̱ nhök bek kɛ mal kɛ gɔɔy. Kun nanɛ jɛ cieŋädan ëë ci nɛ kɔn cuc kɛ buɔth mäni pan ci rɛc kɛ ji̱ dhɔaarä. Wa bel yurɛ jɛ piny kä tɔ̱ kɛɛc, yurɛ jɛ piny kä Mandɛɛŋ. Kuanɛ gɔɔy kuɔlɛ nɛn pan, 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 pan. Cɛ ruac kɛ na kä burɛ biey. Dee kɔn gɔɔy Kuɔth Nhial ŋa̱c jɛ ja̱a̱ thi̱n. Rɛm ni pal wä ji̱ raan Kuɔth. Ca kɔn jiök an dee rial cieŋädan ɣöö pal an ci Kuoth Nhial liŋ cuan rɔ lɛ luäär. Kuanɛ wä mi rɛp kɔn rɔ̱dan kɛ pal. Kɛ ti tuɔɔkɛ ti mi ti nɛn kɔn kɛ ti mi kɛ ti gɔw ti di Kuoth liak ɛlɔ̱ŋ ji̱ raan Kuɔth ɛmɔni di Kuoth liak ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Di Kuoth di yɛ liak. Kɛ cieŋädan ɛ ca cuɔt piny Nuääri ka̱n kɛ näk cu Kuoth cuŋni jɛ wä ja̱ lat kɛ jɛ jɔc. Ɣöö ca Nuääri ca kɛ näk ɛ pal wä raan Kuɔth ji̱ raan palni. Cɛ lɛ tuɔɔk kä ɣöö ca gua̱th yio̱o̱nikiɛn ca kɛ gäk daa pal wä ji̱ raan pal ɛmɔni. Cɛ lɛ tuɔɔk kä ɣöö ca business-nikiɛn ɛ wä wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ca nyɔk gäk daa pal wä ji̱ raan pal ɛmɔni. Cɛ lɛ tuɔɔk kä ɣöö Kuoth cuŋ mi gua̱a̱k ku la̱t ɛn ɣöö cɛ lɛ gua̱a̱k bikɛ lɛ kä kɔk mission thil ram bikɛ lɛ support. Raan Kuɔth Nhial dee ŋot kɛ mi ci Kuoth liak. I̱ cäŋ mi gua̱a̱, i̱ cäŋ mi gua̱a̱ mi ci Yecu jak lɔaacdä woc. Jɛn nyuɔthä bɛ lip kɛ luaŋ kɛ ta̱n ni ciaŋ kä lɔc mi gua̱a̱. I̱ cäŋ mi gua̱a̱, i̱ cäŋ mi gua̱a̱ mi ci Yecu jak lɔaacdä woc. Ala ɣöö Kuothdan ti mɛ ci duɔth gua̱a̱ mi duŋ tiit gua̱a̱ mi tɔ̱ ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth Nhial cɛ jiääk lɔaacdan cɛ woc kɛ kuac lɔaacdɛ biakä mal ciöt Yiëë lɔc tëë nɛndun ŋa̱a̱tkä. Ala jiääk lɔc mɛ Nuäärä kɛ wär kɛnɛ cieŋ dɛr kɛ wi̱i̱diɛn kɛ gaatkiɛn ci Kuoth cuŋni jɛ woc. Lo̱cni Kuoth tɛ̈th lɔaac jiökni ci lɔcdä tɛth. Banɛ duny cär kɛ David. Cieŋ ɛ a thunduk kä ma ruac Kuɔth mëë ca nööŋ cu David cuɛ duny ɛ bɛ ja̱l i̱ baŋ. Kɛ tɛ̈th lɔaacdɛ kɛ Kuoth Jehova. Ɛmɛ kɔn do̱rɛ cual i̱ Nuäärä mɛni. Banɛ pal, banɛ Kuoth cuŋdan banɛ pal. Kä banɛ moc muc tɛth kä lɔaac. Ti ŋa̱c jɛ ban la̱t. Kɛ kuac lɔaac ŋa, kɛ kuac lɔaacdɛ Kuɔth Nhial. Ciɛ Kuoth mi la nɛɛkä a puɔl. Ko̱o̱mɛ Nuääri kɛnɛ wun Nuääri ciɛ ji̱ ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱riɛn. Cikɛ niɛn päl kɛ kui̱ do̱riɛn. Ala Kuoth ɛ te nhial ɛ ciɛ ma̱a̱ri. Mëë wut mi cuali dee nhial mëë la palɛ mëë tiɛɛk kä ni̱n ɛ bääp mëë tiɛɛk mëë ca pɛc kä Babilɔn la wut a luc Jerusalem diɛn. Mëë kɔn ɛ ro̱l mëë ti nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ni wi̱cda ri̱n i̱ dhɔran ɛmɔni. Ɛn ɛ ni raan wi̱i̱ ri̱n dhɔran ɛmɔni. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ dee rial ɛ Kuɔth Nhial ɛ puɔth gatdä ci lɔcdä tɛth kɛ nɛn ci lɔcdä tɛth bä ti bi̱thɛ. Ci lɔcdä tɛth bä gatdä ni kɔaŋ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat kä mɛ yɛn nyiäkä diaal ɛ nhial tɔ̱ni tɛth lɔcdä kɛ nɛn dä kɛ yɛ. Ɛ Kuoth cuŋ tɔ kɛɛl kɛ dhɔn nua̱r kɛɛliw. Ala ɣöö kɛn män ɛ ti mi tëë mi ci wi̱cdiɛn ji̱ la ri̱ŋni kɛn wi̱i̱ tɛybol ɛ kua̱r i̱ Yecu Kritho, tɛybol Yecu Kritho ciɛ baŋ. Cɛ wä biakä yɛn diaal tin ci cuc kɛ ɣaac kä thiɛ ɣaackun. Ɛ ɣän ɛ bä yɛ muɔc luaŋ kɛ la dhɛ gɛɛk däŋ waŋniɛkun kɛ ŋi̱eec jɛ rɔ̱kä. Kä ɛ ram mi muɔl muɔl. Mɛ kɔc lɔcdɛ kä bia luaŋ jɛ gɛ kui̱ yɛn kun. Kä gɛŋdɛ guaɛ kä ɣaacdɛ puɔlɛ. Ala ɣöö Kuäär Yecu Kritho jɛn ɛ Kuoth mɛ kɔc lɔcdɛ. Ci Nuäärä ben kä jɛ kɛ kɔc lɔaacdɛ cɛ do̱r liɛc ni a waŋ malä. Mi cɛ lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö rɛy kä Bayböl ca ciök 13. Ɛn ɣöö kɛnɛ ti bi muc nööŋ kä Dhayɔn. Gua̱a̱ pal kɛ Kuoth Nhial a ri̱i̱w a thi̱n mëë ni ɛ kuɛn kiɛ ca ciök 13. Wä ruac gök mi jiɛ kui̱ kuc. Nɛy tin barbar. Tin cia muɔ̱ndiɛn rɛ̈t ɛ kɛt. Nɛy dual wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ. Do̱r in bum kä puɔth. Kä ruackiɛn wi̱i̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ŋa̱c jɛ bi Kuoth cuŋni la̱t cärä kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö thil mi ca gɔ̱r rɛy Bayböl mi cia bä cärä kɛ gua̱a̱dɛ. Banɛ cuuc kä bi gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial mi bi cuɔ̱c cuuc kɔn ni bɛ thuɔ̱k. Banɛ lɛ wä lɛŋ ni jɛ. Ŋäc kɔn tëë mi la gua̱a̱ mi Kuoth cun ŋa̱a̱k kɔk jɛ kɛ ɣöö kɛn gaat Ithɛrɛl mëëdan mëë naŋ kɛ kɛ. Cu Kuoth Nhial yuɛn nɛy ti jiäk diaal kä kɛ cuɛ kɛ kɔn liny. Mɛn nɛy ti jiäk diaal dee kɔn te bɛ kɛ liny. Kä jɛn kɔn cuŋ nɛn ɣä media, nan ɣä media, ba kɛ ben jiök kɔn Nuääri cikɛ tɛnɛ. Ŋot.